Actually bras zam la we back again. Ndiphethe enye artist apha la way ebeke phantsi, ebeke phantsi. Yabona ndifuna azazise mntanam la way. Yabona achaze, yabona as like I don't think iyayidinga introduction because bayakwazi qha bendisenzela nje for the sake inantsi for the sake of ivideo, yabona mntanam, yabona ndifuna bachazele bafumaneka phi, yabo zonke zawethu. Molweni nonke, hi all. Gama ngu-Oster.RDC wasephakamisa, hlale phakamisa, khulele ephakamisa. Ndifumaneka all over on all platforms, Spotify, wena Apple Music, wena YouTube, everywhere ndikhona. I'm here to give you guys good music so that you can have a great time. Nonwabe, be mnandi, be havoc. Danko. Andiyabulela mntanam. Uzawuperforma mos, uzayiperforma la nantsika yakho usande yikopi. Actually, andiyiperforma yonke la way because most of the songs are featured nabantu abangekho lapha. So the ones endizaziperforma zezi noko ndizazi ii-lyrics zazo from intliziyo nentloko. Then khona uBuddha SP naye sizaperforma naye izapha cause nyhani man. Uphi xa ekho lapha? Hayi khazi apha man. Hayi khazi apha. So ncasinjalo, so yeah. Yeah man. Andiyabulela mntanam, ndiyabulela la way.